Eddy Connection, lodèr lotone, inn, dé, troi morso zik panié. Kan li oi livèr i ariv, li fèrm son panié, épi dousman, dousman, li dor, si lé. Ébin, bonjour zot tout, nou lé dan lémisyon Parole d'artiste avèk Judicaël, avèk Stéphane, avèk Wilson, ouais, Mathieu, Mathieu, Michael. Mika, é néna bonpé d'moun dan group Décision, hein, Philippe, Michael ankor de lot koté laba, néna bonpé Michael, sé zot la, non ? Michael, Judicaël. Oh, Judicaël, néna bonpé, néna bonpé. Le group Décision, hein, le group Décision. Nou la u lokazion d'antann azot na kèlk moi de sa, anfin, na dé moi de sa apépré, dan in émisyon shé nou ki apèl L'artiste de la semaine, mi kroi, hein. É la, zordi, zot lé o gran konplé. Voilà. Konm diré kan bann Malgash i fé la soiré la, i di, o gran konplé, hein. L'union fait la force. Voilà, l'union fait la force. É la, zot tout lé la, isi mèm, Bassin Labou, se soir, sou nout kiosk isi. Épi, pou ésplik anou in ti pé, sé koi se group Décision la ? Group de fami, Judicaël ? Group fami, ami, mé sé vré ke néna bonpé de fami. Sachant que, voilà, na kouzin Mathieu, kouzin Wilson, tonton. Voilà, apré, sé la, voilà, lé zami, lé zami. Dakor, alor, é tonton Philippe, ki lé osi le papa de Wilson é de Mathieu isi. Mé sé vréman in group de fami, sa, alor. Alor, ki lé a lorizin de se group la ? À l'origine du groupe, en fin de compte, tout le monde a pris la décision en même temps. Ah, ou vé pa mouy azot la ? Non, en fait, c'est moi la pris l'initiative. Nou lavé la créé le groupe suite à un événement marquant dans la famille. Nou la pèrd in proche ki té zoué in ti pé la mizik avèk nou. Et donc, du coup, suite à ça, nou di, bon, nou lavé fé in shanson en hommage à ce personnage-là. É a partir la, nou la di, té, bin, dabitid nou zoué la mizik ansanm. Bin, alon éséy kréé in group. Nou va oir si i gingn fé in afèr. Omoin, ne serait-ce, prézant la shanson, partaz la shanson avèk tout le monde. É la shanson en hommage à mon cousin, on va dire. Dakor, alor. Voilà. Donk sé konmsa ke le group Décision lé né. É né dopi konbien de tan, sa ? Pétèt Philippe i koné, non ? Dopi konbien de tan le group Décision lé né ? Ah, ben, mi koné pa. Ou koné pa ? Ah, mé si. Judicaël, ah, oui, pétèt. Dans les années 2000, mais exactement, la, mi gingn pa. Ah, kan mèm, i fé in bon bout de tan, alor, dan lé zané 2000. Oui, ben oui. É donk, bientôt, zot i fèt zot 20 an, la, non ? Ah, non, kan mèm pa. Ah, ok, lé zané 2000, la, atann. Ah, nou la di la dat dopi 2012. Ah, voilà. Dopi 2012, alor. Lé pa mal, déza. Ouais, lé pa mal déza, hein. Fé 7 an, oui. Hein, 7 an, 8 an déza, la. Avèk de la shanson, dé balad, hein. Oui, balad, fondkèr, séga osi. Séga osi. Séga osi, ouais. Ouais. Séga ritmé, séga love. Ouais, ouais. É tout sa, i retrouv tout sa su lalbom. Ah ouais, koman i apèl lalbom ? Lalbom i apèl Décision, Si ou té la. Si ou té la. Voilà. Ah. É le tit de la shanson, sé en hommage, justement, à mon cousin. Dakor, alor, ok. Ah, ok. Mé la, sak nou va fé, hein, sé ke nou va lès onèr o fanm. Ou koné koman i lé, hein. Hein, Judicaël, shant in ti morso pou nou, hein. Ok. Mé la, sa zot alé de lot koté laba, sur ce petit podium improvisé isi mèm, Bassin Labou, avèk in morso ke ou sa fé pou nou, i apèl koman ? I apèl Main dans la main, sé in séga love. Ah, moin, mi èm bien séga love. Dakor. Ouais. Sé le sèl morso k'ou néna dan le group, ou néna dot ? Non, non, non. Apré, su lalbom, néna osi Kosa li sa fé, ke sé plis in balad. Apré, néna osi le tit Lamour, ke sé in séga love osi, voilà. Dakor, ok, ok, alor. Bon, bin, mi lès azot tout, hein, alé in ti kou laba. É apré, zot i rovien, lès pa moin tousèl, té la, hein, lé bon ? Ok ? Lé bon, Stéphane, hein ? Ok, alor, lé parti, alor. Alé. In ti regar, in ti kout zié, in zour nou la partazé. Tout suit, nou la kréé in ti zétinsèl ant nou détrui. In ti regar, in ti kou d'zié, in zour nou la partazé. Tout suit, nou la kréé in ti zétinsèl ant nou détrui. Ant nou détrui, min dan la min, dovan le mèr, dovan Bondié. In zour, nou va sign so vérité, min dan la min, dovan le mèr, dovan Bondié. In zour, nou va sign so vérité. Konplisité kan lé partazé, na poin pli zoli oté. Lamour la li fé pou nou détrui. Konplisité lé bien dou oté. Konplisité kan lé partazé, na poin pli zoli oté. Lamour la li fé pou nou détrui. Konplisité lé bien dou oté. Lé bien dou oté, min dan la min, dovan le mèr, dovan Bondié. In zour, nou va sign so vérité, min dan la min, dovan le mèr, dovan Bondié. In zour, nou va sign so vérité. Zordi nou la désidé, é lamour la, an tout konplisité. Na poin pèrsone pou kal anou, na poin pli for ke sa, mon doudou. Min dan la min, dovan le mèr, dovan Bondié. In zour, nou va sign so vérité, min dan la min, dovan le mèr, dovan Bondié. In zour, lé vré, té pa san difikilté, momon, papa té vèy de pré, ti pa ti pa nou la avansé. In ti fami nou la porté, a lamour an nou détrui. Lé vré, té pa san difikilté, momon, papa té vèy de pré, ti pa ti pa nou la avansé. In ti fami nou la porté, a lamour an nou détrui. Min dan la min, dovan le mèr, dovan Bondié. In zour, nou va sign so vérité. Min dan la min, dovan le mèr, dovan Bondié. In zour, nou va sign so vérité. Min dan la min, dovan le mèr, dovan Bondié. In zour, nou va sign so vérité. Min dan la min, dovan le mèr, dovan Bondié. In zour, in zour, in zour, in zour. In zour, in zour, in zour. In zour, in zour, in zour. In zour, in zour, in zour, in zour. Alor, Wilson, zot la fine retourné, hein ? Oui, mé... Ouais, ou la ramenn out gitar avèk ou, non ? Nou la fé in ti bout, nou la ramenn in ti gitar zis pou reprézant in pé la mizik. Voilà, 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 néna in kayanm lot koté dan la min, laba. Kayanm. Épi la, isi osi, ou la ramenn out taronn isi avèk ou, hein, Michael ? Ouais, sa va. Michael, hein, Michael le chanteur aussi ? Ah non, non, pa. Akoz zot i ri, zot ? Akoz zot i ri kan i di shanté ? Zot, moin konmsa, zot tout i shant dan le group la. Si, tout le moun i shant. É bientôt, pétèt, zot va antann Michael shanté. Ah, dakor. Alor, Michael, ou lé fé koi, ou ? Donk, ou lé... Moin sé klavié. Klavié. Plis klavié, ouais. Klavié, hein. É Mathieu, ou fé ? Ah, moin sé le shan. Ah, ou le shan, hein. Ou le shan avèk Judicaël. É Wilson, ah, ou shant osi. Ouais. É ou fé... Sak li di pa, sé ke sé in gran parolié, hein, toultan la parol, dan la tèks, toultan. Donk sé li ki ékri in ti pé pou zot tout, ou koi ? Ba, oui. Oui. Shakinn i éséy ékri son bann shanson. Ah, ouais, dakor. Parske le resanti kan nou shant, sé shakinn ki amenn son lémosion. Dakor, voilà. Donk, sé pou sa, ni insit tout, anfin, ke se soi tout lé zartis, hein, ékri zot shanson, transmèt, partaz zot fon de kèr. Dakor, alor. Voilà. Ah, ou pianis, gitaris, shantèr, in ti pé de tout. Oui, mi toush a tout, mi toush a tout. Mi éséy, hein, la di pa kapab, mé mi éséy. Ah, dakor. Donk, i fo aprann. Ah, é Stéphane, li fé koi, li ? Stéphane, sé le basis. Stéphane, sé ou basis alor ? Ah, li éséy osi, parèy, hein. É bin, tout i éséy isi. Ah, bin, la proshèn foi, apèl se group-la, nou la éséyé, la. Ah, non, la, tout i éséy, hein. Mé sé nout group, sa. Sé nout group. Ah bon, excusez-moi alors. Désizion. Mé bon, sé désizion, hein. Mé pran la bone désizion, hein, dakor, ok. É bin, ékout, mi lès azot fé in ti morso lot koté laba, lé bon ? Koman i apèl le ti morso la ? Morso. Alor, le proshin shanson, sé shanson Mathieu. Oui. É in ti dédikas pou tout demoun ke lé an métropol, la parti pou, konm di, la fé zot vi de lot koté, é ke zot fami i mank azot La Rényon. Le tit ke nou sa shanté i apèl Exilé. É bin, sé pou, konm di, i éksprim le mank de La Rényon, bann kréol néna an Frans laba, dan Lafrik. Dakor, alor, ok. Bon, bin, ékout, alé, rebelot, mé la, sé tout reparti, alor. Mé bon, ok, sa va. Alé, alé. Moin la désid pran lavion pou alé rod travay lot koté. Moin la lès tout mon fami, mon lavnir, ma parti. I fé mintnan in bout tan ke moin la kit La Rényon. Par isi na rienk béton, mi san moin la pou pèt lé plon. I mank amoin, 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 i mank amoin. Moin na poin nouvèl, mi antan pa, i apèl tanzantan défoi. Pou bon nouvèl, pou pléré, pou di na inn fini alé, pou lé fèt i apèl tout lé la. Néna lanbians, na lazoi, moin tousèl mi lé par isi, zot i koz mon kèr i grosi. I mank amoin, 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 i mank amoin. Lodèr gran matin, odèr la pli sa tonbé, odèr mon kafé griyé, odèr bon kari mémé, mon ti koin lonbraz, mon ti péizaz, mon ti métisaz, La Rényon. Odèr gran matin, odèr la pli sa tonbé, odèr mon kafé griyé, odèr bon kari mémé, mon ti koin lonbraz, mon ti péizaz, mon ti métisaz, La Rényon. I mank amoin, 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 i mank amoin. Le tan moin la pèrd, zamé mi gingn pa trapé. La Rényon la fine sanzé, zordi sé moin létranzé. Avan fèrm lo zié, lès ma rantré, pou ékout zoizo santé, pou oir mon li lan dèrnié. I mank amoin, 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 i mank amoin. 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 Ébin voilà, banna, zot la retourné, zot la retourné. Eh oui. Zot la pa ni tousèl. Non. Hein ? Zot la amenn in mésyé avèk zot. Ben oui. Amenn Axel avèk zot. Koman i lé, Axel ? Lé la. Hein, la kit out batri laba. Voilà, ben, konm la di amoin, koman i zoué pa la batri san ou. Ben. Avèk in ti kazon isi. Voilà, voilà, avèk sa. Voilà. Hein, parske isi, apré, batri i fé pèr sheval, i fé pèr zanimo, ouais, donk sé pou sa, hein. Donk la batri la, sé in afèr la, i pa fé dousman sa, hein. Kan lé parti la, kan lé parti, lé parti, hein. Voilà, hein. Sirtou ali. Mé bon, ben, voilà. Mé la, i donn in ot koulèr osi, hein, de la shanson, hein, parske la, i zoué sa avèk la batri. É la, sé vréman in ot koulèr, hein. Sé sa, Michael ? Oui, sé sa. Parske Michael, ou fé koi, ou ? Larmonika. Larmonika, hein ? Ben, nou la vi talèr la, é ou marsh toultan avèk in larmonika dan la min. Non, pa toultan. Hein ? Sé koi sa ? Sé in anti-strès, sa ? I fo tou lé zour ou néna inn dan la min, koi ? Hein ? Ben, i éséy, ben oui, par dé moman de nostalzi oubien défoul in pé. Mé mintnan, vo myé in larmonika ke Philippe néna son ti mashine la dedan la min. Ah, mé nou tok-tok. Ah, mé sé in tok-tok. Ou tok-tok, sa ? Oui, sé in tok-tok. Sé in tok-tok. Sé rouv la port, sa, alor, in tok-tok. Lé bon, alor, OK. É zot na dot morso konmsa, tout zot bann morso, sé dé fonnkèr konmsa ? An zénéral, tout morso i éksprim vréman, anfin, le kotidien de tout le monde. Ouais, ouais. La pansé de tout le monde. É koman i di sa ? Nou di tou o sak tout le monde i pans for, mé i di pa. Sé koi, dé fé de sosiété ? Ouais, on va dir sa konmsa, la ont, pétèt. Ouais, ouais. Mé voilà, nou mèt sa an shanson é néna bonpé de pèrsone i rekonèt azot dan. Dakor. Hein. Alor, avèk zot dan le group Décision la, hein, kisa i ékri tout bann morso ? Nou la di talèr la ke sé Mathieu ki ékri in bonpé. Ou la di konmsa, li na in bon kou de plim. Sé sa, hein ? Oui, ben. Voilà, hein. Donk, ben, na Mathieu ki ékri, épi na osi Wilson ki ékri in ti pé osi. Ah, ben. É Judicaël, ou pa ankor ? Très récemment, hein. Très récemment, ben, ou komans, ou komans. Très récemment, oui. Voilà. Ben, le tit Min dan la min, sé moin la ékri. Sé ou la ékri, hein, dakor. É pou la mizik ? É le tit Lamour osi, ke lé su lalbom. Mé donk, ou ékri bonpé, alor ? Ben, sé li la di amoin, ben, i fo ou ékri in pé. Ah, ben, ou fé travay sa, non, mé konm li ésplik, ben oui. Ouais, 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 ouais. É la mizik, la mizik dan tout sa ? Kisa i fabrik la mizik, kisa i mèt an ord tout sa, kisa i align tout sèt mizik la, la, kisa i organiz tout sèt mizik la, la ? L'union fait la force. Ouais. Nou, nou aport déza la baz, mé apré, nou, basis i ariv, i larg in not, nou la di, té, sa lé bon, fo ramas ali. Sé pa in ti pé Babylone apré, non ? Klavié osi, i la mèt in ti not, i la di, mé sa osi fo ramasé, donk, la mayonèz, i pran, ben. I konstrui ali é i fé in zoli zafèr. I fé sak nou yèm, nou, déza, dabor, a la baz, nou yèm fé. Dakor, alor, OK. Hein, hein. Dakor. É de la mizik, la, défoi, zot i vol in ti pé shemin, zot i sava in ti pé dan dot tip de mizik, par égzanp, oubien sinon, i rès toultan dan zot ti mizik fonnkèr konmsa ? Non, sé in pé partou, i voyaz. I voyaz ? Par égzanp, sa va in ti pé dan kèl domèn a pé pré de mizikal ? Sa va in pé métropolitin, kan mèm. Ah, in ti pé morisien osi, moin la vi azot osi talèr. Dan le morisien, oui, in ti pé an koulis, konm i diré, hein. Ouais. In ti pé morisien osi. Dan le morisien. Zot i intèrprèt in ti pé osi, alor ? Oui. Oui, nou fé dé troi ti repriz, ti repriz konmsa de tanzantan, hein. Oui. Voilà, hein. Apré, demoun i koné pa vréman nout bann, i fo dékouvrir, i fo dékouvrir Décision. Ouais. É pou sak i koné pa, défoi, an live, ben, nou fé touzour in ti parti ke demoun i koné. Konmsa, banna i shant in pé èk nou é i mèt in pé plis d'antrin a lévènman, konm i di. Ah, dakor, dakor, alor. Ben, é Wilson, nou sa rès a koté ou mèm, parske la, zot tout sa rotourn lot koté, é ou sa fé in ti morso an omaz a out momon. Mémé. Mémé, Mémé, pardon, hein, Mémé. Mémé. Oui, oui. Mémé, ke la maman de tonton, d'Axel, ouais. Ben, é mémé de Mathieu. Ouais. Donk, sé bèlmèr. Bèlmèr de papa. Oui, i rès an fami, mé. Tout mémé. Donk voilà, lé spésialman dédikasé pou lé mienn. É in ti koukou pou in fréro ke la pèrd lé sienn avantièr. Donk, Jean-Pierre Billot, in ti koukou mon kaf. Tienbo, larg pa. É de laò, i vèy si nou. Dakor. Donk voilà, in ti mésaz pou li. On va dir ke sèt shanson-la lé in pé dédié pou banna osi, alor. Oui, dakor, alor. É bon, ben, mi lès azot alé, alor. Hein ? Lé bon, hein ? É lès pa moin tousèl, i fé pèr isi, hein ? Alé dan le fénoir isi, voilà, hein ? Donk, ou rovien apré, lé bon ? Oui. Hein ? OK, alor, alé, bon, hein ? OK, alor, alé. Mé souvan mi pans a toi, asiz dan nout fotèy dovan télé. Zordi tousala la fini pasé, mi fèrm lo zié, mémé, ousa ou lé ? Mémé, souvan mi pans a toi, asiz dan nout fotèy dovan télé. Zordi tousala la fini pasé, mi fèrm lo zié, mémé, ousa ou lé ? Ou la parti, tout demoun la di, wi, sé sa la vi. É si mon kèr na in maladi, mi fèrm lo zié, mi noré émé èt a koté toi, mémé, ousa ou lé ? Ou la parti, tout demoun la di, wi, sé sa la vi. É si mon kèr na in maladi, mi fèrm lo zié, mi noré émé èt a koté toi, mémé, ousa ou lé ? Mémé, ousa ou lé ? Mi rapèl le week-end, tout la fami té otour de toi. Moin té zalou, moin té di ke sé ou mon mémé. Zordi bokou d'ané la pasé, bokou zistoir pou rakont atoi. Mé na rienk kout foto mi gingn kozé. Le week-end, tout la fami té otour de toi. Moin té zalou, moin té di ke sé ou mon mémé. Zordi bokou d'ané la pasé, bokou zistoir pou rakont atoi. Mé na rienk kout foto mi gingn kozé. Ou la parti, tout demoun la di, wi, sé sa la vi. É si mon kèr na in maladi, mi fèrm lo zié, mi noré émé èt a koté toi, mémé, ousa ou lé ? Ou la parti, tout demoun la di, wi, sé sa la vi. É si mon kèr na in maladi, mi fèrm lo zié, mi noré émé èt a koté toi, mémé, ousa ou lé ? Mémé, ousa ou lé ? Mémé, ousa ou lé ? Mémé, souvan mi pans atoi. Ben, nou lé retourné, zot la retourné, la pran in ti pé le tan, la roshanz de plas, Axel la reparti. Hein ? Ouais. Alé, la rès kolé si la rès kolé si son aron laba. Hein ? Sé sa, sé sa. É koman zot i fé pou retrouv azot in pé tazantan, pou rantrèn in ti pé la mizik, pou, ah ben, machin ? Lé fasil, kom sé zot tout in ti pé prèsk fami, ami, donk i vé dir ke souvan zot lé ansanm, koi. Oui. Hein ? Oui, mé apré, nou la fiks in zour, sé une fois par semaine, ben, toultan nou répèt nout répèrtoir, lé, voilà. Ouais, ouais, hein. É nou prépar mariaz osi. Ah, zot i prépar mariaz osi ? Oui, ben oui, parske tazantan nou fé mariaz osi. Ouais. Ah, an group, avèk tout le moun, konmsa, hein ? Oui, oui, oui. Hein ? Avèk lorkès, alor, tout antié. Oui, lorkès. Hein ? Mé lé gayar, sa. Donk, sé gayar, sa. Donk, kan kèlkin sa fé sa mariaz, konm la, i di konmsa, la pi lorkès, avèk zot, nou ankor inn, alor. Ah oui. Ben, nou, nou fé revni sa o gou du jour. Ouais, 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 ouais. Ben, donk, si zot néna mariaz, ézit pa, apèl Désizion, Désizion i vien. Ah, ou pa in ti pé kopié si moin, ouais. Hein ? Gard ali. Bon, sé, il a raison. Un peu, non ? Dakor, alor, ok. Épi, ben, fo nou profit ke na, voilà, na la kaméra, ke tout le moun i voi anou, i antann anou. Ouais, ouais. É koman i fé pou zoinn azot, alor, koman i fé ? Alor, pou zoinn anou, i pas par mon moin, hein. Ah oui, voilà. Avèk Wilson alor, hein. Ah oui. Ben, 06. On a compris que c'était lui un petit peu le patron, hein. Le leader. Oui, oui, voilà. Mon numéro, c'est le 06 93 03 29 91. D'accord, i apèl la ou sa, épi apré, i organiz tout lé spéktak ke zot néna. Facebook osi, néna Facebook ? Oui, néna la page Facebook. Facebook, la. Décision, hein ? Le groupe Décision. Voilà, hein, Décision avèk in Z à la fin, hein, konm lé ékri la, hein. Hein, Mathieu, konm lé ékri konmsa, nou, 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 nou. Ékout, mé lé gayar, zot tout dan zot t-shirt avèk zot prénom dési. Ouais, mé bien sûr. É kan zot i sort, zot i sort konmsa avèk zot t-shirt avèk zot prénom dési. Hein ? Sur scène osi, parèy ? Ah oui, parèy. Ah, ben lé gayar. Nou sa fini lémision Parole d'artiste la avèk in dernié morso ke zot sa va intèrprété. Alor, i paré, Mathieu, ke sé ou ki sa intèrprèt se morso-la, la, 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 sa shanté, koi. Cette chanson-là, le titre, c'est Si ou té la. C'est le titre aussi de l'album, on va dire. C'est le début de Tout pou nou, parce que c'est une chanson dédiée à notre cousin, konm nou té pou di plus tôt. Et ben, dans cette chanson-là, ben, il exprime le manque d'un proche ki la parti é ke té devé pa alé. D'accord, alors, ok. Donc, c'est un gros, gros fond de cœur et un gros clin d'œil à mon cousin Samuel de la finale. D'accord. En tout cas, merci bien, groupe Décision, hein. É nou té isi mèm Bassin Labou ce soir avec, à la technique François, hein, qui était aux manettes tout à l'heure pour les lives, et puis qui est toujours derrière sa caméra là-bas, François. Hein, toujours derrière la caméra, ouais. Ben, écoute, faut bien mi sèrv kékshoz. D'accord. En tout cas, merci beaucoup, François. En tout cas, c'est un groupe vraiment magnifique, hein. Ouais. Enfin, en tout cas, le bann shanson, le bann tèks. Moin lé kontan antann kréol i shant in pé dé shoz ke vréman i romi nout trip, koi. É dé shoz ke sérié. D'accord, alors. Mèm avèk dé not de mizik, avèk plin de ti not dedan, mé lé zafèr lé sérié o fon. D'accord. Ok, alors François, merci bien. Hein ? Merci bien à tous. Hein, et nous retrouvons la prochaine fois. Le morceau i apèl koman, le titre ? Si ou té la. Si ou té la, hein ? Lé bon, ben nou retrouv alor. Merci. Michael, Philippe, Michael, Wilson, Stéphane, Mathieu, Mike. Lavé osi, ben, li retourn laba osi avèk son batri. Axel. Axel. É pi apré, néna kèlkin laba, la. Difano. Koman i lé, Difano ? Notre ingénieur du son. Ingénieur du son, hein ? Ouais, ouais. Ah, ou rès in ti pé an retré, parske lé normal, l'ingénieur du son, i rès dèrièr. I rès dan lonbraj. Dan lonbraj. Ben la, nou lé in ti pé dan le fénoir, lot koté laba, hein ? Ok, alors, bon, ben, écoute, nou retrouv la prochaine fois. Allez, ben, la semaine prochaine, alors, dans une nouvelle émission Parole d'artiste, hein. Nous aussi, nous retrouvons la semaine prochaine dans une nouvelle émission Parole d'artiste, bien entendu, sur Kanal Austral. Allez, bye bye, bonne semaine. Rapèl kan nou té pti, ou té promié pou ravazé. Zordi nou la grandi, ou té promié pou alé. Mi fèrm lo zié, mi gingn pa réalizé. K'ou la parti, k'ou la shoizi ou destiné. Souvnir lé gravé, aou mèm i koné. Mi voudré atou dann pasé, mé domaz mi gingn pa fé. Souvnir lé gravé, aou mèm i koné. Mi voudré atou dann pasé, mé domaz mi gingn pa fé. Si ou té la dan mon bra, nou noré gingn koz in dèrnié foi. Falé pa shoizi alé. Ou té pa Bondié pou désidé. Ou té la dan mon bra, nou noré gingn koz in dèrnié foi. Falé pa shoizi alé. Ou té pa Bondié pou désidé. Si na zafèr pou dir, fo dir èk li. Pèrsone lé pa koupab, mé oui, apar li. Oui, nou lé inkapab de ri èk li. Mé lé pa rézonab de jij ali. Si na zafèr pou dir, fo dir èk li. Pèrsone lé pa koupab, mé oui, apar li. Oui, nou lé inkapab de ri èk li. Mé lé pa rézonab de jij ali. Si ou néna dan mon bra. Noré gingn koz in dernié foi. Falé pa shoizi alé. Ou té pa Bondié pou désidé. Ou té la dan mon bra. Nou noré gingn koz in dernié foi. Falé pa shoizi alé. Ou té pa Bondié pou désidé. Si néna pou romèt, na mèt in koush. Non, li té pa onèt, li té mèn an dous. In vi plizièr fasèt, pèrsone té an dout. É konm in marionèt, li la pèrd la tèt. Si néna pou romèt, na mèt in koush. Non, li té pa onèt, li té mèn an dous. In vi plizièr fasèt, pèrsone té an dout. É konm in marionèt, li la pèrd la tèt. Si ou té la dan mon bra, nou noré gingn koz in dernié foi. Falé pa shoizi alé. Ou té pa Bondié pou désidé. Ou té la dan mon bra. Nou noré gingn koz in dernié foi. Falé pa shoizi alé. Ou té pa Bondié pou désidé. Si ou té la dan mon bra, dan mon bra. Si ou té la dan mon bra, dan mon bra. Si ou té la dan mon bra, dan mon bra. Si ou té la dan mon bra, dan mon bra. Si ou té la dan mon bra, dan mon bra. Si ou té la. Ah non.